ti Masakbayan. Ti napalabas, nang nagbigreg ti saritaan da Leo kan Cora, kat naamuan na, asan apudno nga agasawa da kan ni Cora. Iti sabali a bangir, sumkan ti iliw ni Nancy iti asawa na. Kabayatan na, at dadagiti banag ang malagip ni Greg, ngam saan analawag iti lagip na. Iti matayan da ador, at da pagsarsaritaan da kan ni Nancy. Papagayam, denggan ti toloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Napudno nga Ayat. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Isungarod nga imbagak asidingan ti dila na, tasumbrat ti kinatarabitab na. Umayan ni Auntie Tatang, nangnagnansama timbagayo. Nangag ni sidingan ko nam, ay aggatel nga rod manan at ti dila ti sidingan. Nay, anya di sidingan ako na daw. Ibagayo ang magkanyak. Jay man taraken ka ng awanan bain, kas jay sa kano tinangisit ti sungo na nga asa, uno pusa, agkakalong ka naw. Kas lasideng tinangisit asungo na. Kas day kanu tinangisit ti sungo na nga aso uno pusa. Agkakalaw. Wan! Ada ka di taraken yo akas jay, Auntie? Ay, uwan. Jay may sa nga aso. Nangisit ti sungo na. Agkakalaw. Imbag tadi mo pang oran no masoron ka. Ay na, kaasimot ajay aso uray agkakalong bayaw. Mapanak manan ni J. Pilipinas. Kat sika manan tinutukak amang kita iti restaurant, Greg. Wen sir, mabayag kayo kadi ijay? Depende. Saan ko may baga? Barang makakita ak ijay iti mabaling nga agpaay ka servidora. Adamat siguro sir. Kaya tibilin ko. Saan wa panawan ti restaurant? Ure awisin na kanikora. Ispold nga min da di akora. Matungpal sir. Kat into nanayas ti amin ijay Pilipinas. Agawid ak ditoy. Umay kasukunan. Tasikan timang kita kadagiti kakadwa makro. Kaya tiyo sawan, agsubli ak ijay Pinas. Madlaw ko kat simaranta ka. Ada ka di rumbang ama amon? Imbaga ni Papa madandan ni kanot ipapan ko ijay Pinas. Masapol ako muyugak numapan ka. Umununa ka no. Sumarunukan to. Anyamot ni Papa. Apay asumarunuak pa'y. Awan ka no ti agbati amang kita iti restaurant ditoy. Ha? O sige. Ngam ni, saan kanto amang liplip at ano ada kanto ni Chay? Kasanon, nung malagip ko ti amin, ket saan ko gayam nga asawa da itoy. Nalpasan ti kalay sami. Mapan kamin ijay lugar ti asawa, sis. May kawak lakit di iti kaawan mo. Umay kanto matagpasyar ijay lugar ti asawa, Makapasyarak tupay nga tayo jay. Si ka ati umay agpasyar ditoy. Uno ijay away tayo ti pagpasyaram. Sapay ko tamaira nang agpasyar ka ijay. No agpasyarak mo't. Yung kagpasyar ijay lugar tayo, awagan nak. Tapadasak mati agpakada ka ni boss. Sige, kastalangan ti aramidon ta. Tapno maikanta mo't ati gundaway nga aginiliw. Nalpasan ti balay da Nancy. Hanggang di pa'y imawawag ti asawa na. No nakalipatan, lipatin na mo na. Ang mga nodan sa baling asawa na ijabrog. Ay, kasta nga ta. Ay, narigat mo't ahusgaan adagos ni Greg. Ang mga noadamot makagapo. Amo pa'y ngay. Apaya nagbayagan di mo't la umawagan. Anda siguro sa balay na pakakumikuman na. Ang mga babae man. Ay, narigat ti agatap adagos, lakay. Kas nakunakon, di tay ammo no anya talaga tinapasama. Adda ak manan dito Pilipinas. Adda kiti may sa nalatak a restaurant. Mangkita ak no adda maalak nga agbalin a servidora.
Obserbarak, ti alisto nga agunay. Ato iti minubok, sir. Agpili kayo iti kayat yun. Naimas dagiti luto mi ditoy, sir. Nabayag ka din dito'y restaurant? Medyo matan, sir. Ala, agpili kayo iti kursonada yun. Taala, ti order yun. Kabayatan nga agpili-pili ak iti order ko. Ada ko madamaga ka. Anya ka di jay, sir? Nakitam ka din, ti kaipatpatak darapasdag, iti medyo asidag, iti balas iti kalsada. Apay ka di jay apasdag, sir? Napintasan ti balay da Nancy. Impawitan da ka di matlaangan, kabagis. Ay, jak amo Saan ko adamdamagan? No pinawitan dawan no saan? Awan ka di ti bibiyang mo kadakwada, kabagis. Saan mo't akasta? Ang jak kaya ti agbalin aman nakibiyang, kabagis. Saan ka di arumbang abiyangam dagiti anak mo, kabagis? Adda dagiti rumbeng abyangan. Ngem adda met limitasyon na. Mangibangunak iti restaurant iti apasdag. Ket agalak iti crew. Adan to ka kompetensya to ipagpapaaya ka restaurant, sir? No kayat mo. May sakan to akro ijay. Taingatok ti sweldo. Agpaiso ka dito imbagayo, sir? Ingato yu ti sweldo? Wen, miss. Mailukat intun umay abulan ti restaurant. Ket may saka ka dagiti alaek a serbidora. Ha? May saak nga lain yu, kunayo, sir? Ket no adam amo managaget, ken nadapadas na ka serbidora. Awisam, ta umalis kayo ijay. Sige, sir. Ngam, ingato yu kadimat ti sweldo da, kas kanyak? Wen, basta danpadas na ka serbidora. May kayo ag-apply ijepan naka-opisina ti pasdag. Imbag man ta nakaawid ka manen, anak. Ay nalpasan ti balayo. Agtuloy ka kadipay nga agtrabaho. Ada ka barbaro apasdag iti saan unay nga adayo iti pagpapaaya ka restaurant, nanang. Apay dahi ta apasdag, ako nam. Manglukat ka no akas restaurant. Alaan na ka no akas serbidora di akin kukwa. Nayunan na ka no ti sweldok nang. Kasano anaam-amom dahi ta akin kukwa, ako nam. Parukyano iti pagpapaaya ka restaurant. Naira na asyak tinang serbikan kwa na. Imbaga na ang mga wisak kano iti addapadas na akas serbidora. Inawis mo ka di, dagiti kakaduam a serbidora, iti sigod a pagpapaayam. Diyay ladaduma, nanang. Narigat mo't no pumanaw kami amin. Pinilik dagiti amok nga alisto nga aggunay. Umadanin ti pan nakailukat ti restaurant. Adda kayo kumaamin iti umunang aldaw apan nakailukat na. Ada isingasing ko, tapno maamuan ti adu a tao ti pan nakailukat ti restaurant, sir. Anya dayta? Ada radio station nga gipatpatalastas iti agduduma a negosyo. Tapno maamuan dagiti tattao ti lokasyon ti maysa a negosyo. Mayat nga agpaiso ti singhasing mo. Ayan dayta radio station. Nalatak ka di dayta radio station. Nalatak, sir. Iso ti pagdengdenggan ti kaaduan. Ala, ibagam no sa dino dayta. Tama panak iti dayta radio station. Inpa-advertise kanugayam ni papatibangunan a restaurant ije Pinas. Mayat no maipa-advertise. Tamaamuan dagiti tattao. Mayat nga agpaiso daytang strategy nga inaramid na. Imbag ta na panunot ni Sir Dayta. No ado ataw ti makamo, adumot ti mapan iti lokasyon nga ayan ti restaurant. Ado ti agbalin a customer. Kasla kayat kumatan ti mapan itchay. Adakan nga, no anya ti ibaga ni Sir. Ngem imbaga na asyak ti baon na ijay. Kidawak adwata nga ibaon na itchay.
Sapay ko mata saan nga umanugot ni sir. Jack kayat akakuyog da ito ya tao. Nadamag kong agtrab-trabaho mo't gayam ni Nancy di syudad, bayaw. Lakas ka din agtrabaho, ipag. Imbag na jayan, ngam ti manugtugaw dito away, wano agchismis ngagmalmalam. Ay, awan mo't kit di Awan mauray apiso, no adalaang dito'y away nga awan pakitang danan na. Iso anapan ni Jay, tamapan agurnong iti kwarta, para iti masakbayan na. Inawis na kumamat di anak ko tapno damot trabaho na. At day jay ngagmalmalam ang nakasango iti sarmeng. Imbag ta saan ngagmalmalam, amapan makimarites. Ay na, baligay ti umunang aldaw apan nakailukat ti restaurant. Ado ti tao gay baynangan. Wan nga rod, sir. Makumikum unay dagiti para luto. Nagmalmalam abisi tayo amin. Amom ka day, nga da dinutukak ang nagsaludsod ka dagiti tattao. No nakamwanda iti pan nakailukat ti restaurant. Anya kay tinsong batda, sir? Iti kado radyo anang ipatalastas iti negosyo. Kasta ka di, sir. Mayat nga ron tinsingasing ko. Ket gapo iti dayta. Ikan ka iti bonus mo. Agyaman unay kada kayo, sir. Aramidak tinamnamaag kapag sayatan ti restaurant. Iswasi ka ti may sa adutukak amang kita iti restaurant. No kasjay a pumanawak. Pumanaw? Papananyo ka di, sir. Kung amin. Adda pa'y negosyo iti sabali a pagilyan. Addan total kek nga umay dito'y amang kita kadagiti para luto dito'y. Kasta ka di, sir. Wen, kat si kanto ti assistant na. Pasaray, agyan ka dito'y opisina no awanak. Kasta mo dyan umay nga ibaon ko dito'y. Nay, imbag ta nakaumay ka dito'y away, basang. Nadamag ko, dakkel ka no ti sweldo mi jayan mo. Nakadamagan yung iti dayta, auntie. Ay, nalipat ako, no asino jay nakaibag Ay, ala umamot dyan ako iti trabaho kasinsin mo mo. Sanda pa'y mat nga agal-ala iti servidora, auntie. Sa maysa, tilaang adapadas na kas servidora ti inala ni boss. Ay, bagamot nun ang adapadas na tapno alaan da. Nalakalaang mo ti ag servidora. Bayam, auntie. Tano ag hiring da. Ibagak ka ni kasinsin. May mayat no padasan na ti ag servidora iti sabali a restaurant. Tapno adapadas na. Kat nalaka ang makastrak iti ayan ko. Apay nga ibaon mo pa'y laang nga iti sabali a restaurant. Ada ka lang arudon akasinsin na. Kasta nga minti patakaran iti ayan ko a restaurant, auntie. Masapol nga dapay padas na. Tala nga to nga minti sweldo. Iso akas jay. Nancy, matanda nam kadidag iti presyo kada order iti naggapam a restaurant? One, sir. Nalaklak ti presyo tayo kada order. Masigurado nga adu ti umay mangan dito'y, sir. Agsipod ta sika ti makam mo iti presyo da. Sika ti agaramid iti price list. Nabababasit ngam iti presyo da. One, sir. Iti kasta, maguyugoy tayo dagiti tattao nga umay mangan no nalaklak ti presyo tayo. Wen, magustuak amin dagiti singasing mo, Nancy. Ay na, at dala ko maanak ko alalaki, ta ipaasawakan ka. Adan asawak, sir. Ngam binaybay anak. Ay, handakkel ti pukaw na day ta alalaki. No binaybayan na, tikasken ka ama diskarte iti biyag. Umay ka nun ni Papa dito'y, tasikati sumukat ijay Pinas. Makapanak matlangan iti Pinas ang naggapwak no kasta. Maragsakan ka amang panaw kanyak dito'y. Maragsakan nak. Tabarang agsubli ti lagip ko na makadanaw nak iti Pinas. Saan ka kumaamang liplipat no makadanon kay ijay? Hanggang nagsubli ti lagip ko.
nga dagayam asawak ijay. Kasanon? Anya, mangnamnama ka kadi nga adda asawam ijay? Jak amo ti sungbat ko iti saludsod mo. Amumet, analipatak amin tinapalabas ko. Ipagnatad dagiti papeles mo, tamapan ka ni Je Pilipinas. Ije kunkunak nga ayan ti restaurant ko. Agyaman ako na, sir. No si siyak lang ti baon nyo ijay. Amangan no, jak pa'y amo ti turturungak ijay, sir. Nalipata kami nanday dyan naggapuak. Itamit laeng. Awagak ti gayam ko ije embassy. Tapno mabibiit ama ipag na ti papeles mo. Iti mabiit. Makitak matan tinaggapuak, sir. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Napudno, nga ayat. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti NTBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y estasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay